أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Silsilah Alam Tambo Alam. Tarekat Tuo Tambo Alam, Pangajian Tubuah. Satu, syariat atau ibu. Duo, tarekat atau bapo. Tigo, hakikat atau nyawa. Ampek, makrifat atau roh. Ampek tasabuik di ateh, iyolah Adam maujudun atau bumi dan langik sabalum barpisah. Proses bapisahnyo bumi jo langik, mako bajumpalah sifat jalal jo sifat jamal. Tarbiklah kasih sayang di antaro kaduonyo. Mangko jadilah Adam maujudah atau Nabi Adam setelah dunia kambang. In katonyo Adam. Den kambang bumi jo langik ko, ah. Inna, kato Muhammad. Iyo, karano den mah. Hu, kato Tuhan, lah den izinan mah. Langik basintak naiak, tujuah lampih pitalo langik. Bumi basintak turun, tujuah lampih pitalo bumi. Setetes jadikan laut, segenggam jadikan gunung. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.